Ena zis de dimoun ki ti eli depite MMM an 1976. Mwa ek kisannla? Sir Anerood Jugnauth. Zordi dan parlman ena zis nou de. E li, li pe ale. Apre kouma pou ale mwa? Zame mo pou zet zam. Mwa, Anerood Jugnauth, mwa. Enn bann ane, 9 mwa nou traverse depi eleksion. E zordi, nou pe selebre nou laniverser, 47 an, a enn moman kot pei vreman anba lao. E enn moman kot ena enn degou, enn dezilizion total de lapopilasion vizavi gouvernman ki, sa lalians ki pe gouvern sa pei. E se sirtou de kiksoz ki pe touy nou pei: koripsion e linkonpetans. Se poukwa lapriorite de priorite zordi, se met enn gouvernman prop e konpetan alatet sa pei la. E sa, zis MMM sa. Se enn mision sakre ki sakenn parmi nou, veteran, zenes, madam, lavil, lakanpagn, sakenn parmi nou, nou ena enn devwar sakre dan lemwa avenir pou amenn sa gouvernman prop e konpetan alatet di pei e redres sa pei. Koripsion, mo pa bizin revinn lor la. Nou kone skandal lor skandal, nominasion skandalez apre nominasion skandalez. Sa, mo ti krwar mo pou gagn rezon sa kantite la. Vreman, inn sap dan karay, sou bann boula, inn bez dan dife ar sa bann la. Bizin disiplinn pou roul enn pei, pou dres enn pei kouma bizin. Zis MMM zordi ki kapav al dres tousala. Zis MMM ki donn lexanp, ki li o pouvwar dan gouvernman, ki li dan minisipalite. E kan nou pran, non selman nou pou donn lexanp, non selman pou ena disiplinn, me nou pou san pitie. San pitie pou bann volonte, bann koronpi, bann voler. E mintnan, ki Sir Anerood Jugnauth inn dir li pe retir li kom Premie Minis, li mo devwar de patriot dir li bizin ale dan enn dele le pli kourt posib. Nou pa le imilie li, nou pa le diskite, me li malsin, li pa bon. Kan ou ena enn pei kot le Premie Minis li dir, "Mo pe ale, mo pe ale, mo vinn non piti la." Apre li reste, tarde, tarde, tarde. Nou pa pou mank direspe a Anerood Jugnauth, nou. Nou pa pou bouskil li, nou. Me antan ki patriot, li mo devwar dir, fode pa nou al, li reste, me tan ki li dir li pe ale, fode li ale dan enn dele rezonab. E nou konstitision li kler, ki si enn Premie Minis ale, si laprezidans de la Repiblik trouve ki ena kikenn ki kontrol enn mazorite, li bizin nom sa dimoun la Premie Minis. Donk, si demin Prezidan Larepiblik nom Pravind Jugnauth, li legal. Me si sa arive, se enn eskrokri politik. Nou pou respekte lakonstitision kouma nou touzour fer li. E desizion ki laprezidans de Larepiblik pou pran, li bizin pran li an tout indepandans. Dan dernie eleksion, ti prezant Anerood Jugnauth pou 5 an Premie Minis. E li ti eli pou 5 an Premie Minis. Nou pa enn monarsi, nou pa enn dinasti ki papa ena enn manda, papa ena eli pou 5 an, kan papa ale, li nom so piti. Pravind Jugnauth pena enn manda pou vinn Premie Minis sa pei la san pas par eleksion zeneral. Si sa arive, li pou enn eskrokri politik e li pou bien move pou nou pei Moris e pou lademokrasi a Moris. Bien move. Se poukwa kan Anerood Jugnauth ale, nou pa le bouskil li, nou pa le mank li direspe. Me fode pa, dan so dernie ler, li vinn fer ditor sa pei la. Me kan li ale, nou bizin al dan eleksion zeneral dan enn dele rezonab. E tou dimoun kone, mem si zot met Pravind Jugnauth, li pa pou tini lontan boug la. Li pou enn sitiasion mari malsin dan lepei. Li deza konteste par tou dimoun, apar enn pwagne, MSM. Mintnan ki Anerood Jugnauth finn dir li pe ale, lekours elektoral inn fini large. Nou finn deza dir ki nou swete ki sakenn al de so kote, seki bann orater avan mwa inn dir. Nou pou al tousel dan sa prosenn eleksion zeneral la. Top TV, news as it happens.